O du mäin éiweg beléiften an ugebiete Frënd, wéi laang soll deng Präsenz mir enthale bleiwen an ech schwéier leiden, well ech wäit ewech si vun dir? An de sécheren Hafen vun dengem himmlesche Kinnekreich féier mech, an op der Place vum Erschénge vun dengem himmlesche Reich werf de Bléck vun denger Gottheet op mech. O du allmächtegen Här, ziel mech zu den Awunner vum Kinnekreich, Déi stierflech Welt ass mäi Wunnsëtz. Gëff mir eng Wunneng an de Räicher vum Raumlosen. Zu dëser ierdescher Welt gehéiern ech, werf op mech de Glanz vu dengem herrleche Liicht. An dëser Welt vum Stëbs wunnen ech, maach mech zu engem Awunner vun dengem himmlesche Räich, sou datt ech mäi Liewen op dengem Wee néierleeën an de Wonsch vu mengem Häerz erreeche kann. Ech mäi Kapp mam Diadem Vu gëttlecher Gonscht kréinen an den triumphale Krich, o Herrlechkeet Gottes, den Herrlechsten ustëmme kann. Abdu'l-Bahá.